بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يسر ولا تعسر، منك العون يا معين. Вай дӀайолайна урок, иӀрабаш дара вай луш, мафӀул бихӀин иӀраб далар дуьйцуш, бархӀолгӀачун тӀе кхаьчна дара вай. БархӀолгӀа иӀраб тӀе. ТӀаккха, إذا كان المفعول به ضميرا منفصلا. МафӀул бихӀи хилчи дамир мунфасил. Дамир мунфасил бохург иза хотталуш йоцуш, раздельный дамир хилча, цунна иӀраб муха ду, цунах лаьцна дуьйцур ду вай. أعطيته إياك. ХӀара вай масал ду шуна. أعطيته إياك. Ас и хӀума елла хьуна. ХӀинца вай хьовсинчу хенахь أعطيته аьлча, иза мафӀулун бихӀ ду, إياك иза мафӀулун бихӀ ду, шиъ мафӀул бихӀи ду. Амма хӀинца вай иӀраб хьенах лаьцна дийца гӀерташ ду аьлчи, дамир мунфасилах ду шуна. ХӀу аьлчи дамир муттасил ю, а إياك аьлчи мунфасил ю. Цунах лаьцна дийца дуьйлалуш ду вай. Вай муттасилах лаьцна дийцина. أعطيته إياك аьлчи, إياك аьлчи, إياكما، إياكم، إياكن. Бахьашло яц, церах муьлххачунна иӀраб луш хилча. Дуьйлалур ду-кх вай. أعطيته. أعطى аьлчи фиӀлун фиӀл ю иза. КхидӀа иӀраб ца ло цо. Цо кхидӀа иӀраб ца далар ша хьалхе иӀраб делла, и вайна хаьаш ду аьлла Ӏадитта. Цул тӀаьхьа фаӀилун фаӀил ву оцу чохь. ФаӀил ту ву-кх оцу чохь фаӀил. Цунна иӀраб луш дац, иӀраб делла дела. وهاء الغائب, а кхоалгӀа юьхь гойтуш долу хӀа, третье лицо хӀа ду-кх иза, хӀара. Иза ضمير متصل, хотталуш йолу дамир ю иза, хотталуш бохург, иза ша хьаян мегаш дац цунна. ХӀинца إياك аьлчи, хӀара ша а ду, шаца хила йиш ю хӀара, кхечу дешах хоьттина а доцуш. А хӀара хӀу хила йиш яц, цундела дамир мунфасил олу цунах. То есть, إياك бохучунах мунфасил олу, а أعطيته аьлчи, оцу меттехь ерг дамир муттасил олу. ТӀаккха ضمير متصل, муттасил дамир ю иза, مبني على الضم, доммай тӀехь мабни ю иза. في محل نصب مفعول به, а махьаллехь насб дина ду иза, мафӀул бихӀи ду. Махьаллехь насб ду бохург хӀун ду, оцу насбай метта деана ду иза. Насб деш йолу хӀума юй, цуьнан метта деана ду иза. Масала, ас أعطيت كتابا аьлча, китаб насб дан дезарий, цуьнан метта ду иза. Кхийтирий шу? А и мабни долу дела, цуьнан гучу ца долу иза. Цул тӀаьхьа إيا ду, إيا. إياكах إيا хьаийци вай. ضمير منفصل, иза мунфасил дамир ю. Хотталуш йоцуш, раздельный дамир ю иза. مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ду иза. Гуш дуй шуна, إيا аьлча чаккхенгахь алиф ду, а алифан тӀехь сукун лоруш ю. Хьаракат яа ма яц, алифан тӀехь хьаракат ца хуьлу. Цундела مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ю, и сукун алифан тӀехь ю шуна. في محل نصب, махьаллехь насб дина ду иза, مفعول به ثان, иза шолгӀа мафӀул бихӀи ду. ШолгӀа. И أعطى бохуш йолчу фиӀлани шолгӀа мафӀул бихӀи ду, إيا бохуш дерг. والكاف, каф, каф, оцу меттехь долуш долу каф, حرف, хьарф ду иза, دال على الخطاب, цо тӀенисво боху шега къамел деш волчун, второй лицон тӀенисво цо. ХӀо меттехь долуш долу каф дуй, второй лицон тӀенисвеш волу хьарф ду боху иза. مبني على الفتح, фатхьи тӀехь мабни ду иза, إياك аьлча. ТӀаккха مبني على الكسر, касар тӀехь мабни хуьлу иза, إياك аьлча. مبني على الضم, доммай тӀехь мабни хуьлу иза, إياكما, كم, كن аьлча, оцу меттехь иза مبني على الضم хуьлу. لا محل له من الإعراب, иӀраб даларехь кхин махьалл яц цуьнан, кхин меттиг яц. Цунах кхин хӀума ца хуьлу. КхидӀа. ما, хӀинца ما ду. ما. الميم حرف عماد, мим ма Ӏимад хьарф ду. ХӀинца хӀара хьенах лаьцна ала гӀерташ ву? إياكما аьлча, كما аьлча, оцу меттехь и мим ду цо дуьйцуш дерг. Иза حرف عماد, Ӏимад хьарф ду. Ӏимад бохург, вай маттахь аьлча, гӀор толлу юкъа иза. Сацош. ТӀаккха حرف عماد, Ӏимад хьарф ду иза. Эццехь чекхйоккху цо, والألف, алиф, علامة التثنية, иза тасният хилар билгало ю. Алиф тасният хилар билгало ю. ХӀара долуш долу алиф дуй, иза и дош тасният цо шина тӀе нисвар, и двойственный хилар билгало ю иза. الميم, мим, الساكنة, сукун дина долуш долу мим, и сукун дина мим бохург хӀара масал ду шуна. إياكم аьлча. Иза علامة جمع المذكر. Иза жамӀ музаккар хиларе билгало ю. ЖамӀ бохург дуккхаллин терехь ду, музаккар божарийн класс ю. Иза множественный мужской род хилар билгало ю. النون المشددة, ташдид дина долуш долу нун. ХӀара ду-кх и цо дуьйцург, ташдид дина нун, إياكن аьлла. علامة جمع المؤنث, иза жамӀ муаннас хилар билгало ю. Дуккхаллин терехь зударийн классан тӀе нисвеш хилар билгало ю ташдид дина долу нун. И иӀраб чекхделира. ХӀинца къилс, къил бохург цхьа аьлла ду-кх и цхьамма. Аьлларг ду. ХӀинца цуьнан иӀраб къилай мнений чӀогӀа ца лору дукха хьолахь. ХӀинца и хьадарна хӀо жайнай тӀехь хьадоьшур ду вай, но хӀара иӀрабан тӀетевжар дац вай. Вай Ӏамор долу иӀраб дуьххьалениг Ӏамор ду. Хьовсал, إيا аьлчи حرف عماد. Иза إيا бохург Ӏимад хьарф ду боху цо. مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ду иза, لا محل له من الإعراب, иӀраб даларехь цуьнан кхин меттиг яц. وكاف الخطاب, а хитӀаб деш йолу каф, шолгӀа юьхь гойтуш долу каф, ضمير منفصل, мунфасил дамир ю иза, раздельный. مبني على الفتح, фатхьай тӀехь мабни хуьлу иза, аль-касрай тӀехь мабни ю иза, ад-даммай тӀехь мабни ю иза, вай ма-аллара. Ка аьлчи фатхьай тӀехь хуьлу иза, ки аьлча касрай тӀехь хуьлу иза, إياكما аьлча даммай тӀехь хуьлу иза. في محل نصب مفعول به ثان. Иза махьаллехь насб дина ду, шолгӀа мафӀул бихӀи ду боху цо. Амма оцу меттехь долу мим, الميم حرف عماد ду. والألف, алиф, хӀинца цо дуьйцуш дерг, إياكما аьлча ду-кх цо дуьйцург. Оцу меттехь и мим حرف عماد ду боху цо, Ӏимад хьарф ду иза. والألف, алиф, علامة التثنية, иза двойственный хилар билгало ю. الميم الساكنة, сукун дина мим, علامة جمع المذكر, иза жамӀ музаккар хилар билгало ю. والنون المشددة, ташдид дина нун, علامة جمع المؤنث, жамӀ муаннас хилар билгало ю. И иӀраб Ӏаддуьтур ду вай, Ӏамо дезаш дерг шиннех дуьххьалера иӀраб ду шуна. Къийла аьлла а доцуш важа иӀраб. КхидӀа. أعطيتك ду хӀинца. أعطيتك аьлчи, хӀинца иӀраб лучу хенахь أعطيت فعل аьлла дитта цо أعطى. Цул тӀаьхьа фаӀил аьлла цо ت. وكاف الخطاب, хитӀаб деш долу каф, второе лицо каф, ضمير متصل, хоттаелла дамир ю иза, مبني على الفتح, фатхьа тӀехь хийцалуш яц, في محل نصب, махьаллехь насб ду цуьнан, مفعول به ду боху цо. إياه аьлча, إيا аьлча, ضمير منفصل, мунфасил, хотталуш йоцу дамир ю иза, раздельный дамир. مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ю, في محل نصب مفعول به ثان, иза махьаллехь насб дина ю, مفعول به ثان, шолгӀа мафӀул бихӀи ю. ثاني или ثان. والهاء, хӀа, حرف دال, ацметтехь долу хӀа. حرف, хьарф ду иза, دال, тӀе нисвеш, على الغائب, кхоалгӀа юьхь, третье лицон тӀе нисвеш волу хьарф ду иза. مبني على الضم, домай тӀехь мабни ю, или السكون, сукун тӀехь мабни ю иза. لا محل له من الإعراب, иӀраб даларехь кхин меттиг яц. ХӀара, хӀун олу цунах, къилай мненица аьлла, иштта охьадогӀуш хилча ду шуна, цо дуьйцург. ХӀа, къилай мнение яц, хӀокхахь ша ма-ярра ю. إيا аьллачу хенахь иза дамир ю, хӀа гӀоиб нис ю. Третье лицо ю. ТӀаккха цул тӀаьхьа لا محل له. الما аьллачу хенахь الميم, мим, حرف عماد, хьарф Ӏимад ду, масала, мим. Мичахь ду? إياهما аьлча. ТӀаккха кхидӀа. والألف, алиф, علامة التثنية, хӀара алиф тасният хилар билгало ю. Цул тӀаьхьа والميم الساكنة, сукун дина нун, علامة جمع المذكر, иза жамӀ музаккар хилар билгало ю. النون المشددة, ташдид дина нун, علامة جمع المؤنث, жамӀ муаннас хилар билгало ю. Ну, и вай йийцина дела сихо тӀехула чекхвели со цунна. ТӀаккха хӀара къилай дерг Ӏаддитур ду вай къилас аьлларг. ХӀунда аьллачу хенахь вай Ӏамо дезарг важа иӀроб ду, цундела и иӀроб пока вайна ца оьшу аьлла хета суна. مدح المعلم إياي. Я тӀехула сихо йоьшу ас. Къилас хӀун боху? إياه аьлчи, إيا حرف عماد, Ӏимад хьарф ду боху цо, إيا. إيا иза Ӏимад ду. ГӀор толлу иза. وهاء الغائب, а третье лицо хӀа, ضمير منفصل, мунфасил дамир ю иза, раздельный йолуш. مبني على الضم, доммай тӀехь мабни ю, السكون, я сукун тӀехь мабни ю иза, إياها аьлча. في محل نصب مفعول به ثان, иза махьаллехь насб дина ду, шолгӀа мафӀул бихӀ ю. الميم, мим, حرف عماد ду, والألف, алиф, علامة التثنية ду. الميم الساكنة, сукун дина мим, علامة جمع المذكر ду, النون المشددة علامة جمع المؤنث ду. Ас сихо дӀайийши, и юх-юха цо дуьйцуш долу дела. Шу, цо дуьйцуш долу хӀума вайна хаьаш долу дела. Хьажал хӀинца: مدح المعلم إياي. Хьехархочо хастийна إياي со. Со хастийна. Цунна иӀроб лур ду вай. مدح فعل, фиӀл ю, المعلم فاعل, إياي, إيا аьлча, ضمير منفصل مبني على السكون في محل نصب مفعول به. Ас цунна маьӀна ца ди шуна. Ва юх-юха маьӀнаш диш долу дела, и Ӏаддити ас. والياء, я, حرف, хьарф ду иза, دال, тӀе нисвеш, على المتكلم, хьалхара юьхь юй цунна, первое лицон тӀе нисво яно. مبني على الفتح, фатхьай тӀехь мабни ду иза, إياي аьлча. Я مبني على السكون олу, إيانا олуш делахь, на вай далийнехь. لا محل له من الإعراب, иӀроб даларехь цуьнан кхин меттиг яц боху цо. Къийла са, къийла со боху. إياي аьлчи, إياي. إيا حرف عماد ду, وياء المتكلم, я мутакаллима, иза ضمير منفصل, мунфасил дамир ю, مبني على الفتح, фатхьи тӀехь мабни ю, في محل نصب مفعول به ю иза. إياكم أطلب, цуьнан. إياكم ضمير منفصل مبني على السكون في محل نصب مفعول به مقدم. Мафъулун бихӀи мукъаддам бохург хьалха даьккхина мафъул бихӀ ду шуна иза. Хьалха даьккхина. Вай хӀинца «إياكم أطلب» аьлчи, ас шуьгара лоху, ас шуьгара требовать до, масала. ХӀара «إياكم» аьлча мафъул бихӀи фиълал хьалха яьккхина ю шуна. Цуьнан маьӀна иштта хуьлу: ас шуьгара бен ца лоху, ас шуьгара лоху, цхьа требовать еш ду-кх цо цхьа хӀума. Цул тӀаьхьа кхидӀа: والكاف, каф, حرف, хьарф ду иза, далун тӀе нисвеш, على الخطاب, хитӀабан, шолгӀа юьхьан, второе лицо. مبني على الضم, доммай тӀехь мабни ду. لا محل له من الإعراب, иӀраб даларехь меттиг яц. والميم الساكنة, сукун дина мим, علامة جمع المذكر ду. ТӀаккха къийла са ши иӀраб ду цо бохург, къийла со боху. إيا аьлчи حرف عماد ду, وكاف الخطاب, а كاف الخطاب ضمير منفصل ю, مبني على الضم في محل نصب مفعول به مقدم ду боху цо. والميم الساكنة علامة جمع المذكر. Ас церан дукха йолчеран шуна маьӀна ца ди, хӀунда аьлча вай хьалха урокехь маьӀнаш дина, вай юха маьӀнаш дина, тӀаккха цхьа керла долчу хӀуман маьӀна дар бен ма диснарг, юха-юха цо дуьйцуш долу дела Ӏаддитий шуна. ХӀинца цунах вай хӀун Ӏамо деза аьлчи, къийла бохуш долу иӀраб ца Ӏамадо вай, вай шайн луучо Ӏамо мегар ду, но делахь ас шуьгара лохур дерг, шуьгара требовать дийр дерг, дуьххьалерниг ю шуна. Къийла а доцуш важа иӀраб аша Ӏамо деза. والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.